Matutyan man ragsaka. Ay insalidumay. Damdamag Radyo Sagada. Di Radyo Sagada kung umuna ti tangatang nga mangidanon kadagiti damdamag. Ti 104.7 FM, idanon mi kada kayo ti madama mapaspasamak iti pagilian, iti Cordillera ken Northern Luzon. Ken banbanag may panggap iti komunidad. Damdamag Radyo Sagada. Namimbag ngagsapaw kagayam kang kakabsata, siyak naman ang iyo arafi amang idanong kadagiti sa magmamano adamdamag ita nga aldaw. Manipog kadagiti ulo dagiti damdamag lokal, iti 465 a pamilya iti mabaay, bauko, nagunod iti tulong apagay. Iti dadumapay nga ulo dagiti damdamag, may sa wanted a membro wenno a membro ida kadagiti rebildi banligi ana aristar iti syudad ti Baguio. Thirteen a minimum fare ti traditional jeepney ti Baguio City ket ti ken binget maisubli ipikton itatanga iti na ipikton iti nagipikto iti kalman. Iti dadumapay nga ulo dagiti damdamag, Baguio Congressman Mauricio Dumugan, uman namong akasapulan nga abogado iti agserbi kas presiding officer ti impeachment trial contract ni Vice President Sara Duterte. Kadagiti mo't detalye iti damdamag, nakaawat iti tulong apagay dagiti 465 pamilya iti barangay Mabaay, Bauco, Mountain Province bahin iti Local Government Support Fund Financial Assistance to Local Government Units wenno LGSF dash FALGU iti Hunyo 24, 2026. Naipay iti tunggal benepisaryo iti 20 kilo apagay iti panakaiwaras nga naangay iti Mabay Elementary School. Sigun kinibaw ko Mayor Randolph Awisan, kaduan kadagiti nakaawat iti tulong kandagiti pamilya nga agbibiyag babawen iti panagtalon kandagiti senior citizens. Ti programa ket makatulong iti panakaibabawi dagiti gastos nga inhatid iti panagnato ti presyo iti panakaiyakar dagiti produkto ti talon. Sigon kinibaw ko Mayor Randolph Awisan, kaduan kadagiti nakaawat iti tulong ket dagiti pamilya nga agbibiyag babawen iti panagtalon ken dagiti senior citizens. Nagyaman mat dagiti benepisaryo iti national a gobyerno gapo iti naipaay at tulong makatulong iti inaldaw apang kasapulan dagiti pamilya. Kabayatan na impakaamo ni Office of Municipal Agriculturist ang manamnama ang maidanon pa daytoy a programa kadagiti daddo maabarangay iti Bauco iti sumaruno a panawon. Ti LGSF FALGU ket programa iti nasyonal a gobyerno nga mangipaay iti pinansyal at tulong kadagiti lokal a gobyerno para kadagiti prioridad a programa ken proyekto para iti komunidad. Iti dadumapay detalye ti damdamag lokal panakayamendar iti agdama nga dinan sasaknan iti panangipawil iti muma chewing ken panagtupra kadagiti publiko lugar. Sigon kini Mayor Awingan na apaman nga na army na raimenda wenno nerekomendar iti ti betel na chewing kas cultural tradition kasapulan dagiti
pagalagadan na nang naruna iti posibleng apan naka-expose sa dagiti agtutubo iti addiction ti panagngalngal ti muma. Gapu iti daytoy kinid daw na iti local council iti panangiban iti panagngalngal ken panagtupra kadagiti amin na publiko workplace, healthcare facilities, public vehicles kas kadagiti taxis, public vehicles kas kadagiti taxis, bus, tricycle, ken jeepneys, pakiramanan kadagiti public places kas kadagiti parke ken commercial walkways. May maising singasing nga matlaang iti panangiparit iti panangilako ken pananggatang iti muma ken dagiti ramen. Daytoy kas iti buwa. Gawad apog tabako iti 100-meter radius manipod kadagiti amin a publiko a pasilidad, publiko ken pribado a pagadalan na playgrounds ken pasilidad ti gobyerno. Malaksig iti daytay impoteng ni Mayor Awingan na nakasapulan mutlaeng mainayon iti panangipawil iti panangilako iti muma kadagiti minors no sa dino na ilanad iti ordinansa ang mangipa iti mandatory community service dagiti matiliwan. Dagiti first time offenders ket madutokan nga aglinis kadagiti public areas no sa dino imputeng iti Mayor Arumbang ama nayunan pay daytoy kas iti panangmulta iti business establishments mangipalubos iti panangilako iti muma kadagiti minor kan iti naituding a distansya manipod kadagiti restricted zones. Mayor sigon kini Mayor Awingan iti nasao agakat ket mayamindar iti Municipal Ordinance number 04 series of 2011 kat may tunos matlang iti provision iti munisipyo ti smoke-free ordinance kastamoten iti National Clean Air. Iti na dumapay detalye dagiti damdamag na arestar iti maysa wanted membro dagiti rebelde iti Barangay Camp 7 Baguio City iti joint operation nga insayang kati Police Regional Office Cordillera Administrative Region ken dadduma a partner law enforcement agencies iti idi na palabas alawas. Sigon iti report nga insumiter iti PB General Erickson Dilag, Regional Director of Procar, sigod ang nagserbi a suspect kas Executive Committee Exicom ken Committee iti KT Finansa Fin Officer iti weekend kilosang larangang guerrilla wenno WKLG. Bagas ana ilistada ito iti periodic status report kadagiti threat groups sa wenno PSRTG iti maoti a quarter ti tawen 2023. Sumangsango na ito upat abilang iti murder, 14 abilang iti attempted murder, 2 abilang iti frustrated murder, may sa abilang iti destructive arson, ken may sa akaso iti robbery ken violence against or intimidation of persons. Naipaulog iti warrant na ito ibabaw iti bilik ti warrant of arrest nga naipaulog dagiti nagduduma a regional trial court sa Jetaboc City ken Lobwagan, Kalinga no sa dino daduma kadagiti naipila akaso ket awan piansana. Balik iti nasang operasyon babaw iti nagtipo na puwersa dagiti personal manipod Regional Mobile Force Battalion 15 Regional Intelligence Division ti Procar, the Directorate of 4 Intelligence, Police Station 8 ken City Intelligence Unit, iti Baguio City Police Office, Provincial Intelligence Unit ti Kalinga Police Provincial Office, National Intelligence Coordinating Agency CAR, City Intelligence Team Baguio City, ken Regional Intelligence Unit 14. Iti na dumapay di tali iti damdabag lokal, maisublin iti sigud 13 pesos a minimum fare iti traditional jeepney ken 15 mat iti modern jeepney iti Benguet ken syudad ti Baguio. Epektibo inton nag-epektibo iti kalman Hunyo 24-26.
Naikadang dahito iti nayangay a konsultasyon, dagiti operators, drivers, can Land Transportation Franchising and Regulatory Board when LTFRB, iti Martes sa Hunyo 23 iti syudad ti Baguio. Kabayatan na inyo na una iti LTFRB asaan ang inkapilitan. Iti panangipaay iti kanayunan apasahe kan saan arumbang apilitan dagiti dispatcher when driver dagiti pasahero nga agbayad iti nangat-ngato apasahe. Nagkid daw iti publiko adago sa ipakamo kadagiti masaknan nga otoridad wenno iti website ti LTFRB dagiti agsingsinger iti nalabas no iti na ituding apasahe. May panagip nagipikto iti panagbala wenno panagbaba iti presyo dagiti produkto a petrolyo ita a Martes. Sigun iti Department of Energy DOE, binmaba iti gasolina iti 3.90 pesos aging ga iti 5 pesos 90 centavos. Diesel binmaba iti 9 pesos 0.4 aging ga iti 11.4 ken. Kerosene binmaba iti 9.82 aging ga 11.82. Iti da dumapay di tali iti damdamag, patyon iti Baguio Congressman Mauricio Dumuga na masapol ng abogado ti Agtugaw, akas presiding officer ti impeachment ni Vice President Sara Duterte Gapo, kadag iti technicalities ti nasao nga impeachment. Dahil kat gapo taam mo dagitoyan dagiti technicalities tapno i-evoke wenno ituloy iti nasao a reklamo. Sigon pa ikin ko na manamnama matlang dagiti abogado ang nagrepresentar iti depensa ken prosecution ket well-seasoned, experienced na laing ken eksperto no maipanggap iti nasao nga issue. Inayon pa daytoy a posible a madaan iti dakkel a problema no dagiti agrepresenta iti nasao a saritaan ket saan nga abogado. Kagidan dayta, dinakamat na anarigat ti sitwasyon ita iti Senado gapo iti kasapulan apilyon ti agserbi akas judge iti impeachment akabailan na mapagpatalinaod iti impartiality, fairness, ken kabailan na nga ibasar iti ruling na akadag iti ebidensya nga ipresenta ti duwa a bineg. Inaklon pa dito akas may sang abogado saan analakati na sa nga impeachment proceedings. Kabayatan na inyopkas na may papan iti impeachment saan amaliklikan ti politika. O sa kita pa lang sa magmamanuayo damdamag may padanong tayo kada kayo gagayem kan kakabsata na imbag nga daw kada kayo amin nga awan labas.